Сайн байна. Би Екатерина Солбоновна Батуева, буряад хэлэ бэшэгэй ба эхин классуудай багша гээшэб. Мүнөө үе сагта ургажа ябаһан залуу үетэниие арадай һургаалай баян дүй дүршэлэй үндэһэн дээрэ һургаха гээшэ минии нангин уялга мүн болоно. Арадайнгаа ёһо заншал нарин сахиха мэдэрэлтэй, аха захаяа хүндэлхэ, ажал хүдэлмэридээ дуратай ба арга дүйтэй, эрдэмэй хэшэгтэ хүртэһэн, тоонто нютагаа, эхэ байгалиингаа баялигые нангинаар гамнажа, сахижа ябаха шэнэ үеын зониие һургаха, хүмүүжүүлхэ гээшэ минии нангин уялга.